Shooshanqete angasi lowo geeshsha diriirte no, reyote diikkitinona heeshshote massagganno. Raaheeli magannohe atiwa giddorono, dhaggete baxillisi lubbuwa goshooshanno. Dhaggete baxillisi lubbuwa goshooshanno. Yesuusi baxilleho cubbinke rarenoho, ammannisiha ikkiro lubbote xagichoho. Maganu shaqqilleho mallaada degenneho. Mootichi baxantinoe roduuwi, amuwi, annuwi hiitto keeshshitini? Anninkenna Mootichinke maassaminoha ikko. Maganu eltoyi sasu agani xiinxallo soqqamaasinete loosi maxaafi aana gunde layinkita sasu agani xiinxallo mittimma Yesuusinni yaanno bayiru birxichinni sa'u lamalara hanafanke qaagginanni. Mootichu baalante maassaminoha ikko. Techono layinki sase agani layinki rosonke. Birxichuno babbadamate mittimma hoogate kaima, mittimma huntaari maati yaanno birxichinni assate xaandoommo. Techo ane ledo Paaster Beyyene Baraasihu Kanaadui Edmenteni katami konne Maganu qaale ledo xiinxallate shiqiyo. Anino Atikilti Isaayyaasi yaamameemmo. Wodiidi Koori Deegu yinanni kataminni ki'ne ledo shiima yanna adhineemmoha ikkawo yaate. Konni birxichi aana noo hedo Maganu qaalinni la'ankera albaanni ane ledo Maganu xawisanke gede huuccatto assidhe. Annankenna Mootichanke tenne yanna maassidheottonke daafira, coye baala qineessoottonke daafira galaxxineemmohe. Mootichankenna Annanke qaalekki fanneemmo woyite uminkei hexxine, egennonkei xalallenkei amma'nine diikkino. Daafuronke baala anfayi, hakkoye baala dibbenna qeelte ninke shiimmaadduyi bayira looso loosatto Annanke amma'nineetina kaa'lattonkera, ati leellattora, ati rosiisaancho ikkattora Mootichu Yesuusi su'mi huucci'neemmohe. Ameen. Techo xiinxallonkera eo ikkawo birxicho ikkawo Maganu qaali qummeesseerahu Misaalete maxaafi lawishshu maxaafi fooliishsho honsenna kiiro tonnete aanaati. Maganu qaali togo yawo. Ogimmate umu Magano waajjate, xalalano afa wodanchate yaa. Mootichu maassaminoha ikko. Tenne hedo aana mittimma huntaari maa maa ikkitinoro addi addi hedo beeqqinanni yanna sayinseemmo. Paaster Teo ledo'ya ikkootto daafira Teo calla ikkikkinni sa'u yannara duucha higge Maganu oosonna ane ledo ikkootto daafira Mootichu maassi'rohe yaanni umi xa'mo'ya ikkitaahu Ermiyaasi maxaafi fooliishsho sasete aana Maganu badhe higginoyi ooso higge yaanno. Hanni tenne hedo aana harancho tittirsha aattonke. Badhe higginoonni ooso, ki'ne badhe higginoonni ooso higge, kaadaano ooso, kaaddinoonni ooso, badhe higginoonni ooso higge yaanno Maganu. Tenne daa kaadaanote ከዳተኞች ልጆች እኔ አማርኙ ጻንፎይታ እንግሊዝኙ ቃሊ backsliding children badhe higginoonni ooso yaanno. Na kuri la'nanni woyte dikaaddeyo wo'muyi wo'ma. Manchu xa mittu Magano ammaninohu Soodo goxeyowiinni kae xa techo jammare Magano aguroommo ani diyaanno. Sunu sununni Amaarinyunni wayi haare haraahi wote ososhshiishanniiti yinanni. Suni dimitte gena sununniiti yaate. Bire baxisaare giwisayi haraahe. Bashsho huuccira baxattoro huuccatto cee'mishawe. Bashsho qaale anabbawa baxattoro qaale hakkoye Maganunni anabbawate cee'mishawe yaate. Xiwammiro sagale giwisawo gede qaalu hasatto giddokki xe'ayi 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 hadhawo yaate. Sunu sunuyi techo mittiricha adhamanna ga'a mittore agurtayi eembarra mittore agurtanni hatto ikkitanni tibadhe higge haratto yaate. Xa kunni darajinni kuni Israeelete manni wo'muyi wo'ma diuyoona uwate shokke no yaate. Shiimuri gatewo yaate. Na Maganu woshshannansaati la'neemmohu anewa higge. Amme ani gashshaanna'neetina anewa higge. Xa mitticho miyaata soorritiyota gashshiyo hee'reenna galtete agurte adhiyota amo anewa yaanni huuccaahu isi hiittoo labbaahu soorraasincho. Xa Israeelete manni Magano agure haqqetenna kinchoho sagadaareeti. Inna hakkiichi mito mitote Maganono sagaddaa Magano agurte kawanna ka'a higge mereero uurriteyoreeti. Amme anewa amme anewa higge galagaltine yaanni huuccannaati la'neemmo yaate. Israeelete ooso taarikensa la'niro gibbote giwanshote oluyi wo'miteyote. Maganoho hajajantu kiiro salaamensa batidhanno. Mimmitu ledono simimme afidhawo yaate. Maassantawo. Maganuyi faffu kiiro mimmitu ledo noonsa mittimmano ba'ayi ba'ayi hadhawo yaate. Zedaagimi maxaafa lemina sette kiiro mittete kayise goofimarchu geeshsha nooha la'niro Maganoho ajajama abbitawo atoote kulawo yaate. Ajajama hoogano abbitaworicho. Maganoho ajajama hoongiro ma ikkinayi? Maganoho ajajammironna maa afi'nayi? Hattee kultawo. Xa miraafe wo'ma nabbawa kabbaade ikkiteyo daafira ajajama hoongiro hoongayiri hakko hee'reenna ajajammiro marcho afi'nayiro shiima geeshsha kayisate hasi'reemmo. Mayyaanno? Daga baalatewiinni gotti gotti assaahe Maganu isira ajajamtinore. Katami'ne giddo maassantinoonnire ikkitinayi loosidhinanni wote gati'ne maassaminoha ikkanno yaanno. Godowi'ne gumi, godowi'ne gumi yaa ooso'ne yaate. Godowi'ne gumi, gate wixi'ne gumi maassaminoha ikkawo. Gereewi'ne, lali'ne amaddinoonniri baalu maassaminoha ikka Magano ishshi yitiniro. Ea'ne fula'ne maassantinota ikkitawo. Diini'ne aana qeelle afidhinanni. Diinu diqeelaa'ne. Maganoho maassantino dagaati yine woshshinanni'ne. Maganu xeena yannate aanno'ne. Hajajantino ishshi yitino. Ishshi yaa afidhino tenne konne atoote haadhe dagga Maganuwi. Maganu dimaassi'reemmo yiitto. Loosiritto amalikka baala maassi'reemmo yiitto. Hakkoye hatte hexxo uyittoeta wonshie yinanni wote Maganu mayyaanno? Hajajamittoro ishshi yittorooti be. Ishshi yittorooti tenne asseemmo yuummo. Na Israeelete ooso kayinni Maganoho hajajama agurte hajajama hooga doodhitinota la'neemmo. Magano agurte haqqahonna kinchoho sagada jammarti. Wolootu gede ikka jammarti. Wolootu gede Magano affiyokki daga gede. Maganu bashsho insa wonshinsa insa woshshiwota alaamu no. Mannunna isi mereero baeo xaadooshshe insa buusa ikkite Maganunna manna araarsitaraati Maganu woshshiyonsa. Manna Maganu ledo buusa ikkite xaadissaraati woshshiyonsa. Maganunniha baxille kultaraati woshshiyonsa. Diuminsara huxxa huxxite huxxu giddo maaxante ofoltara ninke togooreeti tayi ofoltara dikkiyo woloota mishshara dikkiyo. Insa kayi Maganu woshshiyonsa agurte Maganu hedo agurte woriyonsa darginni dirrite woragge umonsa shollishte haqqahonna kinchoho arrishshotenna agadaho kalaqaancho agurte kalaqama Maganu kalaqiyorira sagaddare ikkiteyo yaate. Hakkuyi gedensaanni Maganu Ermiyaasi 3 14 18 geeshsha nooha la'nanni wote ki'ne badhe higginoonniri higge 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 ki'ne higginiro ani maarote Maganu ki'newi hasi'reemmo cubbo'ne calla ammanne cubbo'ne ammanne yaa mayyaate wole mikinaate isinoonte tenneraati konne assoommohu dianeetina ewelooti tinikkinni aneeti Daawiti hatte Bersaabeeti yinanni mancho ledo soorrihu gedensaanni Uuriya yinanni mancho olaho soye ise xadhihu gedensaanni Maganu masaalaanchi daye sorosi kulisita Maganu ana maaro dasiissaetena ati gatona yaatto Maganu ikkootto daafira calla maarokki daafira calla yite gatona yee wolete loosi'ya gede ikkiro qixaatiyo hasiisaaehu ani ate baddaloommo ate aana soro assoommo ate aana ate aana aneeti soroommohu gatona yiie yee wi'liyo. Kunnira soro assinanni wote cubbo ammanate hasiisanno. Xa Maganu Israeelete ooso higge cubbo'ne ammanne xiwanasi ammaneyokkihu ani xiwamoommo yee xiwamiyota afiyokkihu xagicho ikki afira. Balanxe xiwana ammanate hasiisanno ani xiwamoommo yaate hasiisanno. Cubbo ammanne Maganoho kulate hasiisanno. Likkete ani soroommo. Ani tenne soro assoommona maarie. Addaami gede tini ati gashshoommo ati oottoeti ati kalaqootto iseeti sorisiisseyoeti yaa dihasiisanno. Mikinaate abba dihasiisanno. Sheexaanu sorisiiseyoe, maali'ya sorisiiseyoe, noommo akkawaawe sorisiiseyoe, anni'ya dimbaancho ikkiyo daafiraati ani dimbaancho ikkoommohu ama'ya togoota ikkite. Konne baala mikinaate yaate dihasiisanno. Aneeti halaafinnate adhate hasiisanno loonsoonniricho. Aneeti tenne assoommo. Tenne konne cubbo assoommohu aneetina maarie yaate hasiisanno. Na Maganu hasi'raati tenneeti. Tenneeti. Cubbo'ne ammo. Anewa higge ane gashshaanna'neetina Israeelete ooso. Ani anewa higge. Anewa higginooti woyyaa'nehu araarammo. Ikkiwote araara xa'maahu Magano. Mannu hunaahu araara xa'maahu Magano. Baate mannu loosiyo Cubbira isi baate mannu ledo araaramannaati la'neemmo. Na ki'ne cubbo'ne ammantiniro ani gatona yeemmo'nena amme anewa yaanni coyi'notaati la'neemmo yaate. Na mittu maati xa koye la'nummohu mittimma hunaahu Maganoho hajajama hoogate. Maganoho hajajama hoongayi wote Maganu ledo noo mittimma ba'ao. Maganu ledo noo mittimma ba'a wote mimmitu ledo noonke mittimmano ba'ao yaate. Konnira xa umi kifilera la'neemmoti tenneeti yaate. Ki'ne kaaddinoonni ooso, ki'ne badhe higginoonni ooso higge yaanni Maganu coyi'raati Ermiyaasi giddo tenne la'neemmo. Paaster Mootichu addinta maassiyohe dancha gede asseeti xawisoottonkehu. Sa'u lamalarano la'nummonte gede Maganu manna kalaqi woyite baaluri faayya, baaluri dancha, hedosi mannaho dancha, mannuno Maganu ledo, mannuno mannu ledo noosi xaadooshshi dancha ikkinota la'noommo. Kayinnilla cubbu uwa dagguhu kawa coyi hattoonni disufino. Baaluri ba'ay, mimmitu ledo noo xaadooshshi ba'ay, Maganu ledo noo xaadooshshi ba'ay, mini giddoyi bayiru maa'ne shaanna hatto hattoo qarrubba la'a hananfoommo. Kayinnilla Maganu dancha ikkino daafo, maarosi dureessa ikkino daafo, Abiraami yinanni mancho kayise isi widoonni dagate baala xagicho soyara mixo assinotanna hatteeno wonshinota sa'u lamalara la'noommota qaagginanni. Tewono la'neemmohu hakku Abirahaami ooso ileenna hatti ooso daga ikkiteenna Israeeli yinanni daga kalaqantinota, hattino Gibitse hadhuha nafu ikkiha ikkiro hakkii Maganu bayira angasi fushshi gedensaanni doogote aana hedosi uyinonsata la'noommo. Wonaa qeesichu kayisinte gede ane hajajantiniro tini tini atooti ba'latto ki'nete ikkitawo. Ane hajajama hoogginiro, soorritiniro, badhe higginiro, wole maganna magansidhiniro tini tini bunshe, tini tini qorichi ki'ne afawo'ne yee xawo asse balaxe kuliyonsata la'neemmo. Kayinnilla mararsawo coyi Israeeli hattee Maganu uyinonsa seejjo agurte badhe higgiyotanna badheno higguha ikkiha ikkiro Maganu galagale woshshiyonsata Maganu qaali kulaonke yaate. Paaster, tini Israeelete daga badhe higa shiimuyi hanaffe lophitayi lophitayi hadhiyota la'neemmona mitte yannara hakko iso ejjeettote yanna zemene mesaafint yinayi yannara hatti lowo geya batidhiyota Maganu qaali kulaonkena mittu qaali woy mitte hedoyi Maganu qaali mayyaanno? Hatte yannara mannu baalu illesira dancha ikkinoricho assawonka yaanno. Hanni tenne hedo aanano haransite xawishsha aattonke. Israeelete ooso Gibitsete gobbara borojje ikkite 750 diro keeshshitinota matsaaf kulanke. Hakko noo wote Gibitsete manni Maganu afinoha dikkino, haqqaho, kinchoho, sagadaho, angate loonsoonnira sagadaho, hakkiichinni hattoore tamaarte daggino Maganu manni. Maganu wolqasinni ayirrado angasinni Gibitsete fushshinsahu gedensaannino insa mininni Israeelete giddonni hattoorichi bae degennino, hooge degennino. Ikki wote angate loonsoonnira Magano agurte mannu looseworichira sagada mannu looseworichira guwisa hoogge degentino yaate. Hatto assa jammartino. Ka'iichira Maganu uyinonsa hexxo uyinonsa gobba e'u gedensaannino tenne assa diagurtino. Na masaafinti maxaafa maxaafa masaafinti masaafinti yaanniiti woshshimuwaanina masaafinti maxaafa 12 kiiro leete hakkawaro yaate. Hakko dirinni hakkawaro Israeelete nugusu dino. Mannu baalu umisi albaanni umisi hedonni dancha lawaasiha assiya. Togoori ikkaa wote gobba ikkitaata la'e. Nugusu dino yaa gashshaahu dinonsa. Gashshaahu dino. Maganu gashshaawonsakki gede Maganu Magano gibbiyo. Maganu mannano gibbiyo. Nugusano dafidhiyo. Na gashshaahu nugusu dinonsa. Nugusu nookki daafira illensanni mannu baalunkunni umisi lei umisi hedonni dancha lawisiha assi yaanno yaate. Hatto yaa baalunkunni umi umisi alaqa ikkiyaate, umi umisi nugusa ikkiyaate. Wolqa xaqqa'ma jammariyaate. Maasisaaricho hattoori ikkawote. Mito mito wote gashshitaari aana gungummeemmooti. Gungummeemmooti no gashshitaankeri aana, gobba gashshitaari aana yaate. Hege gunguma danchate, busha assisiro. Gunguma calla gurranna kulano afidhino dino. Gini horo gashshaa hoongankunni gashshaa horo hoongeenna mannu baxire assayi heerankunni hakkuri busha nafa ikkituro soro nafa loossuro sorote wo'miteori insa gashshituro nafa woyyate. Gashshaa hoonga hattooreeti ikkeyo yaate. Mannu umisi rabbisira jammari. Misiri ikkaa wote higgewa darawo. Higgewa darawo ikkaa yaate umisi rabbisira wolqasi. Wolqa hoogihu wi'le facci asse agurawo yaate. Ikkaare la'e mannu umisi hedonni dancha lawisi assaa wote higge nookkiha ikkaa wote. Umisi hedo soorra danchate tiro soorraa. Giddete manni meentewa hara danchate umisi hedo danchate tiro hara yaate. Moora danchate mooraa. Hedosi yitusita assaa yaate. Israeelete ikkiyo konne mannu baalu umisi alaqa ikkiyo, umisi gashshaancho ikkiyo. Higge dino. Higge dino. Assinayere wossantaari umonsaati. Hatto ikkiteyooti yanna no yaate. Tenne xaano Masaafinti maxaafa 2 15 13 geeshsha nooha la'neemmo wote Magano habbuu yaanno. Ogana'ya, roduuwa'ya, meyahu labbaahu Magano hambesi aye ledo hee'nayi? Baaluri isihona? Baatto kaxxine ha'neemmoti isitena? Foolleemmoti diilallono isitena? Heeshshonkeno isitena? Lubbonkeno isitena? Ninke lubbo isooti togo asse amade noohona isi ledo giwamme iso hambe hiikkinayi mamira ha'nayi? Iso hambayi wote ikkaricho la. Iso hawa abbitaari no yaate. Mimmitu ledo noo badooshshe gibbo giwansho konne baala abbitayi noohu Magano hawate. Mannu wolqasi xaqqa'mawo higgewa darawo mitiri ikkawote. Anite higgeya. Aleenni silxaanete aana noore ayirrisa agurawo yaate. Israeelete kuni ikkannaati la'neemmo. Bieelinna Astarooti yinannire wole maganna gordonna gobba kalaqino Magano agurte Bieelinna Astarooti yinanni maganna sagada jammartino. Hakkuri maganna guisira jammartino. Wolootu akkawaawensara noo daga gede Magano affinokki daga gede hee'ra jammartino. Maganu manna. Tiona badooshshu leellanno ninkenna Magano ammantinokki manni mereero. Diammanteyoreeti yineemmo manni mereero ninke mereero Magano ammannoommo Magano anfoommo yineemmo manni giddo badooshshu leellanno. Hakkuyinni ka'nohunni ikkitu ammannokkihu ammanteyori ledo mitto ikkiyaate. Ammaninohu ammanteyokkita adhi. Ammanteyori ammanteyoti miyaati ammantinokki ammaneyokkihura Magano afeyokkihura assidhu. Ya badooshshu dino yite heddino daafira ninke woluutu mereero noo badooshshu dino yite heddino daafira Magano hatte assitinoonte kule. Magano ammantinoonniri ki'ne ammanteyokkire wole haqqahonna kincho sagaddaariwiinni adhitinoonte seennensaha adhitinoonte ooso'ne uyitinoonte seenne seenne Magano ammaneyokkihura uyitinoonte yee kuleyonsa. Tenne baala agurte wole daga ledo karsante Magano habbino. Insa calla hagiirsiisansa ikkiro ani calla hagiidhummoro mayi qarrisa ane yaa jammari. Ani calla hagiidhummoro ane calla hagiirsiisaare ikkiro asseemmo yaa jammarti. Hakkuyinni ka'nohunni Maganu wona wolootaho caabbicho taraati woshshiyonsahona caabbicho ikkate didandiitino. Wole daga nafa mishshiyonsa. Maganinke togoo yite nafa kulturo insa Maganu mittuno insa insa soorriyokki hayimaanootinsaha ayirrisawo. Ate hayimaanooti ane hayimaanooti ane soorra hoogiro ane heeshsho giddo abbiyoti soorro hoogguro ane wolu gede giwameemmoha ane wolu gede rahe hanqeemmoha ane wolu gede cinca nooekkiha ikkummoro ane wolu gede soorraasincho ikkummoro ane ammana ate ammana heeshsho'ya aana soorro abba hooguro ayeti ninkera ammana hatte ammana waaga aanno. Lubbo dafidhinote heeshsho dafidhinote yaate. Wole daga nafa mishshiyonsa insa la'e. Mito mito ninke Abiraami oosooti taawote oso'litiyonsa. Ki'ne Abiraami oosooti yaada oso'litiyonsa yaate. Na tenneeti la'neemmohu illensa albansaanni dancha ikke leellensa baala assitiyo higge ba'yo mannu uminsa rabbisira jammartino tenne tenne assa jammartino yaate. Paaster Maassami dancha gede assite xawisoottonkehu konni gumino maati yine la'neemmo woyte hakkoyi Mesaafinti maxaafa Sidaamu afiinni tirantu Maxaaf Qiduse giddo ደግሞ Maganu qaali giddo ejjeettote maxaafa yaannohu giddo la'neemmo. Israeeli mimmitu ledo babbadantu, diinuyi qeelantu, addi addi daga widira higge qafadantu yaanna la'neemmo. Lowo geya mararsawo coyeti yaate. Maganu balaxe kuliyonsari insa heeshsho aana ikkeyota Maganu qaali kulanno. Hakkiinnino sufe Israeelete ooso lowo geeshsha maalalsiisawo daninni lamewa daranteyota la'neemmo. Badanteyota la'neemmona maati tenne babbadama tenne lamewa beehama abbituti yaanno yitawo xa'mora xaano hedo aattonke paaster. Selemooni beetti Roobaami yinannihu gashshaote nugusa ikke noo wote jajjabbu manni dagge xa'mitiyositi xa'mo annikki ninke aana duha batiseyona qambaranke ayirriseyo qambarinke ayirrawo gede asseyo duhinke ayirrawo gede asseyona ati ninke duhanke shollishittoro duhanke hoolittonkero ninke atera ce'ammeemmohena tenne assinke shiima geeshsha annikki aananke duhiyo duha kayisinkete huucci. Xa koye reformeshinete yineemmota xa'mitanni no yaate. Soorro abbi taaga annikki assire daate assitooti. Annikki ati woyyoottoha yite hatto assittoro ninke gungummummokkinni sammine ce'ammeemmohe yite xa'mitino. Ishi sase barra uuyye xa tenne anni qoleemmo'ne yitinoonnitana sase barra uuyye. Ishi te sase barra yite hadhu gedensaanni Jajjabbunniwa mare maasso togo yite xa'miteyoena mannu daye togo asse xa'miyoena togo yee xa'miyoena maasso yitu. Hakkuyi gedensaanni jajjabbu manni seejjinosi kunni manniraati ce'ame maahoyyaa yitinoonnita yite kunni manniraati ishshi yii. Dancha qolo qoli. Hatto assittoro atera ishshi taahe. Assi yittore ishshi assitaahera ati kunni mannira dancha qolo qoli. Dancha ikki, shaqqado ikki yite jajjabbu assite seejjitinosi. Hakkii mare kuni beetti kuni manchi insa teota hakko agure isi darawo aja oso xa'mino. Jajjabbu xa'mishe agure yaate. Aja oso amare togo yituena mayyo maas mayyee qolonsa yite yee xa'mino. Yaattoti anehu mittu qubbichi'ya anga'ya qubbichi mitu mittichu shiimiidihu qubbichi'ya kuni yaate. Anni'ya hallinni aleenni kaajjadoho. Hatto yaa mayyaate? Ani anni'yera aliidiho yaate. Ani anni'ya assehunni roore asseemmo yaate. Anni'yahunni anni'ya hallinni anehu mittu qubbichi'ya shiimiidihu hakku kaajjadoho, hakku rooraho. Hakku du'maho. Qubbichonna hallo la'e. Anni'ya hallinni anehu qubbichu du'maho. Anni'ya qambara worronketinoonnina ani anni'ya anni'ya duhino bati'no yitinoonnina ani roore duha ledeemmo'ne. Anni'ya alanguyi garafeyo'nena ganeyo'nena ani buutete ganeemmo'ne. Hamashshu buutete gareemmo'ne. Buute maatiro anfoommo baalunku marje afidhino. Ganeemmo'ne yite hatto yite kulinsa. Hatto assittorooti mannu atera ce'amaahe. Ishshi yee galaa. Ishshi yee daye hakkoye manna gamba asse tenne kuleyo yaate. Ikkaare la. Xa hasaamba hee'noommohu badooshshe abbaahu maatirooti. Waannu birxichinke kawano ka'ano hingo isooti yaate. Hizibete mereero, beetekiristaanete mereero togoori ikkawote daanno badooshshe la. Ayeti buutete garanfanna ishshi yaaddawo. Kuri garafaa wote garafama wote garafameemmo yaa. Digarafatto yaa. Hakka wote mittu buutete garafanna mittu garafamanna ganna ganamanna mittimma deedha. Israeelete ooso taarike hattoota ikkiteyo yaate. Mina lowo diro mittoricho loosate lowo diro guda diigate shiima yanna ikkitawo yaate. Togoohu gashshawote duhu aana duha ledaahu nugusi gashshawote wona anni'ya garafeyo'nena ani halangu dagodana marri afidhino buute garafeemmo'ne yaannohu daanno wote bireenkunni minnihu diigamaa yaate. Badhe diga diigamaa. Mito mito wote ninke heeshsho giddo ninke gobbara togoori ikkanna la'neemmo diigamaa yaate. Ishshi hattoore adhaawuti garafama ganama ishshi yaannohu yaate. Badooshshu hee'ra. Ku'ira shaqqado ikkiro ikkina wole umikki gede assite laittoro ikkina woro qolte la'attoha ikkatto wote keeru deeraho yaate. Kunnira Maganuwiinni egenno huucci'rate hasiisanno. Missale maxaafa shoole kiiro mitte jamma honsete kayisse honsete geya nooha la'e. Fooliishsho shoole mittete honsete geeshsha. Hakko Egenno hayyo yaate ጥበብ egenno ወይም hayyo baalurichira aliidite. Iseraati Selemooni maaohe yee xa'misita Maganu egenno uue tenne daga gashsheemmo hayyo uue yee xa'mihu yaate. Wona kaimaho nabbambu gede ምሳሌ lawishshu maxaafira honsatenna tonnote egennote bayiri Magano waajjate. Bayiru egennonnihu Magano waajjate. Egero egennaamoho yinayihu Magano waajjaakkiha ikkiro degennaamoho hakku manchi gowwa yaate. Egennote bayiri Magano waajjate. Yaaqoobi mittenna ontete ki'ne giddo mittuno egenno xe'iyosihu heeriro baalaho taashshe aannoha mallaadaokkiha Magano xa'miro Maganu aannosina yaate. Mittichoricho wossanneemmote gobba gashshineemmori mannu aana mittore wossanneemmote gobbate ikkaricho wossanneemmote Maganu hattee egenno uue yaate. Uminke mine gashshineemmoteno qaaqquullenke gashshineemmoteno qaaqquullinkera qaaqquullenke ajanjeemmoteno Maganu egenno uue yaate. Umonke nafa gashshate barru tuqa wossanneemmoti sanen heeshshonke Maganuwiinni mala xa'mate amaale iso xa'mate isi amaale egenno isi doogo egenno isi geeshsha doogo egennohu dino. Isi geeshsha doogo egennohu dino. Doogo afino isi ledo ha'ne doogo disoorramma. Kawaa higi tenne yaanna ha'na yaate. Hatto isi ledo ha'nay wote isi ledo noo mittimma kaajjitaa isi ledo noo mittimma kaajjitaa wote mimmitu ledo noonke mittimmano kaajjitanno yaate. Na Israeelete ooso mereero togoo badooshsheeti ikka ikka keeshsho. Pastor Mootichu addinta maassirohe dancha gede assite xawisoottonkehu kowiicho mittu coyi lende la'neemmohu babbadooshshe abbaawori mittimma hunaawori giddo Maganuyiwi ikkiteyo ikkita qaalu ledo sumuu yiteyo ikki seejjo adha ikkiteyota la'neemmo. Teyono baalinke mule seejjaasine wo'mite no. Kayinnilla waannu coyi gumu coyi hatti seejjo hiittoote? Hatti seejjo Maganu qaali ledo hadhaawotenso dihadhaawote yine ka'ne bikkine la'ne dancha ikkituro heeshsho uyitaatanna mittimma abbitaata baxille batitaata ikkituro adha. Kayinnilla Roobiaami seejjitu wedelli gede meessanene jawa asse leellishate wole manna mishatenna hunate ledo amadanteyota ikkituro Maganu ledo hadhaawo ikkita ikkituro hatte seejjowi xooqa hasiissawota Maganu qaali kulaonke yaate. Baxantinoi macciishshaanonna daa''ataanonke xiinxallonke suffawo lame xa'mo gattawoe paastori ledo kayiseemmoti galagale kayiseemmo kowiisuke kayiseemmo xa'mo'ya Maganu ooso mereero mittimma huntawo coyubba mararsawo daninni biree gondoori giddo diuurriteyo haaru gondoorira suffe daggeyota la'neemmo. Umo assineno la'neemmohu Qorontoosi beetekiristiyaane giddo hattoo babbadama daggeyota Maganu qaali kulaonkena hanni Qorontoosi beetekiristiyaanera ikkitu babbadamanna kaimase hakkiinnino teyo ninke maroso adhineemmoro paaster xawishshe kulattonke. አዲስ ኪዳንete ወይ haaro gondoorooti yiittohura la'nanni woteno hakko badooshshi Maganu manni mereero noo badooshshi wo'muyi wo'ma dibaino. Mannu maala uddi'noho xa konne uddi'noommo maaliwiinni horo dibadame Magano ammannummo gedensaannino wo'muyi wo'ma reyanna dianfayi shiimiccurichi noolla kaalla yaate. Mito mito wote Umosi maaxamiyowiinni fushshawotino maalinke. Danchaho shaqqadoho yinanni manchino isootiho woleho yinanni geeshsha ikkanna la'nanni mito mitoote. Mannu mannanko. Haaru gondoorano Addis Kidaaneteno Buluy Kidaaneteno mannu mannanko. Maganu ammanihu gedensaanni shiima soorro noona heedhurono wo'muyi wo'ma Maganu ammaniyo mannino mitto dikkino. Xa techona mitto Maganu ammaniyo manni baalu. Dino beetekiristaanete giddo badooshshu mitte beetekiristaane giddo. Qorontoosi beetekiristaaneno hattoote yaate. Qorontoosi beetekiristaaneno hattoote. Gibbo noote, giwansho noote, soorro noote, umise qarra afidhino beetekiristaaneeti. Na mittichu daye Phaawuloosira tenne qummi assinosi yaate beetekiristaanete Qorontoosi beetekiristaanera noo qarra hakkono babbadooshshe daye Phaawuloosira qummi assinosita la'neemmo. Maati xa haranchuyi hakkono badooshshi mimmitu giddo beetekiristaanete abaalooti mimmitu giddo badooshshe afidhino yaate. Gamu ani Phaawuloosiho, gamu ani Pheexroosiho, gamu ani Sillaasiho yitayi, gamu ani Yesuusiho yitayi mimmitu ledo babbadantino. Ani Phaawuloosiho yaa ane Phaawuloosi tamaarsiisinoe yaate. Ane Phaawuloosi tamaarsiisinoe daafira wolootuwiinni Pheexiroosi tamaarsiisinorinni woyi Aphiloosi tamaarsiisino manniwiinni ani woyyate yaate. Gamu ane Aphiloosi tamaarsiisinoe Aphiloosi roorawo Phaawuloosiwiinni seekke kula. Aphiloosi timirtenninni Phaawuloositi Maganu qaaliwa shiqqeyote yaanno turgumete aana yaate. Phaawuloosi likkete isooti likke. Isooti Phaawuloosi timirteeti Maganu yaannotewa shiqqeyooti yaanno. Ku'u dee'ni isoosina Aphiloosiiti. Ku'u dee'ni Pheexiroosiiti. Hattoo qarri noota umi fooliishshora mittete jammarte sasete geeshsha nooha la'iniro hakkoye affinanni yaate Qorontoosi maxaafa yaate. Ane ane cuu'inoehu Phaawuloosiiti, ane cuu'inoehu Pheexiroosiiti, xammaqamate yaate. Hatti nafa badooshshe abbitaata ikkitino. Pheexiroosi cuu'inonsari Aphiloosi cuu'ino xammaqinorinni ninke aliidireeti yaa jammartino yaate. Ani ane ati qallalete mancho asso andi Phaawuloosi xammaqinoehu Phaawuloosi cuu'inoehu ani isiwiinni tamaaroommo yaa jammartino yaate. Phaawuloosi makkitinoe ki'ne makkitinoonni Phaawuloosino ikko Pheexiroosi mannahowe mittu kaasi mittu waa hayikkisi Yesuusi kayi lossi. Waannu lossihowe Yesuusaatiwe guma laaltinanni gede assi. Phaawuloosi gatisiyo'neni gatisaanchooni Phaawuloosi Pheexiroosina gatisaanchooni mayiraati togo ikkitine giwantinannihu yee coyi'rannansa macciishshineemmo yaate. Mittu qarri Qorontoosi beetekiristaanera noo konneeti. Layikkihu immorality yineemmorichi hatto yaa mayyaate? Soorrote yaate. Horo daganniwa nafa macciishshine egenninoonnikki soorro. Dagate mereero nafa macciishshine egenninoonnikki soorro. Ontikki fooliishsho la'niro hatte beetekiristaane noo manni giddo mittichu aju beetti annunnita adhinohu. Annu galte annu reennaatironna lubbote hee'reennaatiro diafoommona maccate nafa macciishshate giwisaarichooti yaate kuni. Hattoohu noota Phaawuloosira daye kuliyoosi. Ontikki fooliishsho la'e. Leekki fooliishsho la'iniro firdete mine kassasamayi hosawo. Baalu insa kiristaanaho Maganu mannaati. Firdete mine mayyaannonsa Phaawuloosi xa Konne qarra tiraahu beetekiristaanete giddo hoogeennaatini beetekiristaanete geerri giddo beetekiristaanete manni giddo hoogeennaati firdete mine hossinaahu ki'ne. Maganu manni xa tenne tira hoogeennaatini yaanna la'ne. Firdete mine hadhaarino yaate mereeronsa kisse noonsa yaate. Leekki fooliishsho aana la'nayihu yaate. Hatteeti. Koye adhatenna adhamate mereero silibesi yinayihu adhinikki hee'rate mitu adhate hasiisaa mitu adhama adhanna adhama dihasiissawo yaannohuno no. Adhanayi wote mittu manchira mee galteeti hasiissaati mittete yo lamete yaannohuno no. Hakkuyi aanano mereeronsa kirikire no yaate. Adhiyohu gashshoota tirate hasiisaanso tirate dihasiissawo? Hakkawaro meyaati matto diafidhino. Loosootta sagalera maxine batidhino yiniro ise shorrate dandiinanni. Maxine batidhino calla. Albikki faayya dikkiyo dibaxoommohe yiniro dananchokki gibisiyo yiniro shorrate dandiinanni yannara meento kiirraakki waroose. Manna kiirrayi wote mine lame sase nayi kiirrayi wote meento kiirraakki waroose. Ayihudootu Magano huuccidhaa wote Magano galatami borojjichokki kalaqamoommokki daafira wole daga assite kalaqoottoekki daafira miyaata assite kalaqoottoekki daafira galatami yite huuccidhaa tala'ne. Hakka wote miyaata assine tirrayi miyaata mannu adhiro tidhamate hasiisaasiro dihasiisawo hakkuyira Phaawuloosi yinohu mammarihu no. Na tenne guddayirano beehanteyore tenne hajo la'ahunnino beehanteyota la'neemmo. Intaarichina angaarichi aana kakkalote gorinoyi maala intayinso dintayi xa koye Magano ammantu gedensaanni bashsho haqqaho sagaddaareeti kinchoho sagaddaareeti Maganinsara gorridhaa hakkawote Maganinsara ikkiyote bire xa Magano ammantu gedensaanni bashsho raahu kakkalote gorrinoonniha bire intonso hiissino hakkuyi aanano kirikire no yaate. Insa xa hattee agurteyona Maganu gorronna gobba kalaqeyo Magani mittohollana insa birensa gede haqqahonna kinchoho digorritawona dikkote hidhitawotena hiissitaraati. Xa mannu hakkawaro aa guddayirano gorriro miyaatilteenano gorriro wosinchu dayennasino gorriro kakkalote ledo mitteenni xaadiseeti gorraahuna dikko fushshinoonni maalana hiissino xa'minoonso xa'minummokki into ati konne gorrootto ayiraati? Konnira gibbo kalaqanteyo yaate xa koye shiimare lawaankehu ninkera badooshshe abbiyo mereeronsa lowo badooshshe abbiyo. Gamu itawo gamu ditawo. Itaahu itaakki hamishaho yaate. Hakkuyira Phaawuloosi settinna honsikki miraafe አንደኛ ቆሮንቶስ la'niro hattoo qarri kalaqameennaati. Phaawuloosi ise intiro hakkeeshsha qarra afidhinoha dikkino. Dikkotenni hidhinoonni ati maaho gorrootto yine xa'minikki intiro qarra afidhinoha dikkino. Ge qarra afi'no yitine itaahu itaannokki hamishoonke itaahu itaakkihuno keeru hee'rate dandaanno mimmitu ledo. Ku'u ko'ee ayirrise hee'rate dandaanno yaate. Kuni hassaawete badooshsheetillana waanna Maganu qaale dikkino yee coyi'rannansa la'neemmo yaate. Na lowo badooshshi no. Tonaa mittikkinna tonaa laayikki kiiro fooliishsho la'nanni wote mereeronsa huuccidhaa wote nafa mitu lissaanete yaanno qaali coyi'ra cancaho. Lissaane wolete Maganu eltora aliidite yite ammantaare no yaate. Na konnira baalu coyidhaa fiche tiraahuno dino noo baali mitteenni coyi'raa ite ayyaanu mannu aana dirraa wote elto aanno ayyaanu eltooti yinannita hatte elto assi'ne horoonsi'nannihu garu no yaate. Siraate afi'nohu Maganu mini. Xibbu manchi nooro xibbunku mittee dicancawo. Ku'u yaannota ku'u macciishshanni hasaawate hasiisawo. Xaqqa'mitaa gara habbiyo yaate horonsi'naatenni elto afidhuri xaqqa'mitaa gara hooggiyo yaate እና hakkuyi ka'noonino lowori kalaqamiyori naate. Tenne togoo togoo qarri togoo togoo badooshshi no te Qorontoosi beetekiristaanera xadeono ikko beetekiristaanete giddo qarru nookki beetekiristaane danfayi badooshshe afidhinokki beetekiristaane danfayi. Ikkollana kayinni hiissate hasiisaahu mittu shaqqille tihitinna ነው የሚያስ ትህትና hasiisaahu ku'u ko'ee ati balaxi ani ane hedo badhege ateti sa'o yaate hasiisa ati ane rooreho ani rooreho ani aliidiho ati ane woyyate mitto silxaanete ikko mittiricha so'ikki ka'awate anenni eweli woyyawo yinoommero hiittoo danchu bai anenni eweli woyyawo konne shaqqillu yaate shaqqado ikkate hasiisawo maganu manni anga di wolehooti hasaawayi noommo maganu mannira maganu afiyo mannaati hasaawayi noommo anewiinni tamaarre shaqqille yaanno Yesuus ki'ne daafuraano anewa amme du'ne amme anewa anewiinni tamaarre ani shaqqadoho joogahona anewii tamaarre jooga ikkateeti kiristiyaanaho hasiisaho yaate ani yoommoti calla ikkito yaate dihasiisawo mittimmate yinanni wote horo beetekiristaanete giddo mittu digire afi'nohuno mittu tamaarrokkihu mittu geerchoho mittu ajaho mittu meyaate labbaahuno no mittimmate yinanni wote hattoo mittimma koye yuniformete gedee mittimma ikkate didandiitanno. Babbadooshshu heerate dandaanno hasaawete badooshshi. Iki heero mayi qarri no? Heero danchaho yakku. Ku'u ko'uyi hasaawe ayirrisate hasiisawo yaate. Noo gedee ku'u ko'oye adhate hasiisawo yaate. Tamaarro tamaarrokkiha mishate dihasiisawo. Tamaarrokkihu tamaarroha he'matenna mishate dihasiisawo. Ku'u ko'uyi ledo ayirrise hasaawe ku'u ko'uyi haare wole agurranna matsaafu xiqise nafa baalu taalo dafino. Ani yoommoti likkete yaate dihasiisawo. Mitto ikkate dandiiniro danchaho. Ikka hoongiro kayinni hee'noyi gedeenni mitte ikkinanni guddaye calla mitto ikkineemmoricho mitte assitaanke guddaye aana calla mande mitteenni hee'rate dandiinanni yaatena Qorontoosira noo beetekiristaane tenneeti. Shiima geya seedisummo lawino. Paaster Maassami diseedisootto seeddurono dancha dancha hedo ka'annanna roso afi'nanna ikkino daafo qarru dino yaate. Lowo geya mararsawo daninni Maganu mine yinoyi mine umosi Yesuusi te uullara daye bayira roso oyenna Maganuno dandaanno deerrinni birxe ikkino caabbicho Yesuusi widoonni qole xawisi gedensaanni nafu beetekiristaanete mereero babbadooshshu kainoti lowo geya mararsitawote. Kayinnilla hati ka'ase taalo ikkitinota la'ne woyim halaale ikkitinota ka'inota buunxe ka'ne techono ninke roso afi'neemmo yine ka'ne hakkiinni ronse umonke la'nammora hasiisawota techo ronsoommo yaate. Lowo geya mararsawo daninni techono ninke mereero hakko badooshshi noota la'neemmo. Ani Phaawuloosiho, ani Aphiloosiho yitunte gede umi beetekiristaane Qorontoosite giddo techono dancha gede sabbakihu baalu umisi beetekiristaane fa'nana la'nanni. Dancha gede faarsihu baalu ga'a eweli beetekiristaane ne mannu su'mi nafu beetekiristaanna kalaqantanna la'neemmo. Phaawuloosi umisi manna woyim ani Phaawuloosiho yaanno manni bati'rawo gede mannu alba isiwa qo'lanna dila'neemmo. Mannu kayi horonta su'ma'ya kayissinoonte, Yesuusi su'ma kayisse, ninke su'mi ka'a nafu dihasiissaasiho yee umosi heeshshi heeshshi assanna la'neemmo. Baxantinoe roduuwa, techono ninke soqqanshonke Dancha guma laalloommo barra ani beetekiristiyaane fa'noommo ewelite rooreemmota affinoe yinay umonke hatteenni bikkinayinna hakko daddali giddo e'nay leella dihasiissaonke. Umonke heeshshinna maanxay Yesuusi leellawo gede kayinni Phaawuloosi cuuaanchu Yohaannisi gede ani heeshshi heeshshi yaammora isi gotti gotti yaara hasiisawo yinammora hasiisawota la'neemmo. Paaster Gumulu xa'mo'ya ikkitaahu hiyyeeyye daggawo yee Phaawuloosi coyi'rinota la'neemmo. Lowo geya masisawo coyeeti. Hiyyeeyye daggawo yiinota la'neemmona hanni mayyaate hasi'reeti konne aananno xawishsha attonkewa koyinseemmo. እሺ xa waannu birxichinke techohu Maganu manni mereero badooshshe abbaahu maati yaanno እና ሐዋርያ ጳውሎስ hiyyeeyye daggawo tini hiyyeeyye Maganu ooso mereero badooshshe abbite Maganu manni babbadamawo gede assitawo yaate. Birano assitewo xaano assitawo albirano assate dandiitawo. Xa hiyyeeyyete yiiri kaphu masaalaanooti kaphu rosiisaanooti yaate. Phaawuloosi Efesooni beetekiristiyaane manna beetekiristiyaane gashshitaare geerra woshshe xa ani ki'ne ledo hashshano barrano ikke daafurummo gara affinoyi ki'ne tamaarsiisanni kuni gatewo yeemmori dino baalare kulate hasiisaa yaa baala kuloommo hashshano barrano ki'nera mito mitoote mine'ne mare galtinanniwa mare mito mitoote beetekiristiyaanete gamba yitineenna kuloommo'ne baalare kuloommokkiri dino xa galagalle xaandammoro diafoommo xaada hoogate dandiineemmo na ki'nera xa mittirichi ki'nera adara yeemmo'ne ani harummo gedensaanni hiyyeeyye daggawona hatti hiyyeeyye Maganu manni mereero abbitawo badooshshu noona babbadooshshu noona gereewu mereero e'awo hatti hiyyeeyyena hatti hiyyeeyye e'e Maganu ooso badhe qolte goshooshshawona bushare rosiissansana Maganu kayi ki'ne qeesoota asse worio'ne agartinayire allaalaano asse worio'nena eeggate yeemmo'nehu konne Maganu gereewo agarre. Agarre konne Maganu gereewo yinonsa yaate. Te hiyyeeyye daafira Yesuusino yino agadhe gerechu lande uddidheyo hiyyeeyye daggawona agadhe yee kuli. Mite mite la'nayi wote Yesuusa labbawo yaate. Gerechu lande uddidheyore. Gerechu Yesuusa. Giddonsa kayi hiyyeeyyete. Hattoori daggawona agadhe. Hiyyeeyye hiyyeeyye labbe dagguro agadhate dandiinanni ግን hiyyeeyye gerecho labbe dagguro agadhate kabbaadete gereewu mereero e'awote. Bande afate kabbaade. Daggawona agadhe. Hatti hiyyeeyye badooshshe abbitawo. Efesooni maxaafa ontenna leete ayino dogoonke'ne kaphu hasaawi kaphu ንግግር kaphu hasaawinni ayino dogoonke'ne dogantinoonte mannu yaannotenni kaphu hasaawa macciishshitine dogantinoonte. Lowore la'nanni hee'noommote barru tuqa la'neemmori no beetekiristiyaanete giddo ikkaari. Wo'miteyota masaalaano la'neemmo. Gamu Maganu qaale tamaarsiissaareeti gamu dikkitino. Ayino dogoonke'ne. Efesooni 15 guma afi'nokkihu tunsote loosi ledo mitte ikkitinoonte. Guminsanni tatte hiyyeeyyenna hiyyeeyye ikkitinokkire bande anfannihu laaltawo guminni. Laaltawo guminni. Heeshshonsa la'na yaate. Umihu timirtensa Maganu qaali ledo mittee hadhawo. Phaawuloosinna wolootu hawaariyaate tamaarsiissu timirte ledo mittee hadhawo. Yesuusi tamaarsiisate ledo mittee hadhaanso dihadhawo. Insati uminsa heeshshonsana yitaare calla dikkiyo. Mannu danchare coyi'ranni bushare assate dandaanno. Heeshshonsana la'nanni wote guminsa hiittooho? Umu baxaanooti umonsa uyitinoreeti? Saante hasidhaa daddalaanootinso Maganoho uurritinoreeti? Konne baala xa kiirotenneeti miizaanu konne Maganu qaaleeti. Insa hakkuyi aana worreeti la'nannihu. Hakku aana worreenna shotte leellituro hunate hasiisanno. Hattoori daggaana agadhee yii. Hiissite agartaayye? Hiissite agartaa? Agartaahu Maganu qaale tamaarsiisate. Mannu Maganu qaale aana Maganu qaali aana uurriro didoogamanno. Bushanna dancha bade afate dandaanno. Maganu qaali aana uurro yaate. Halaalu halaale affinayi halaaluno keeraanchimma fushshanno'ne yaanno Maganu qaali. Halaalu keeraanchimma fushshawo. Halaale afa keeraanchimma fushshitawo yaate. Halaale afan afiyo manchi didogama. Hakko afiyo halaali hakko afiyo Maganu qaali dogamaakki gede assaasi yaate. Tini hiyyeeyyeno Maganu mini giddo badooshshe abbitaa yaate. Tewonono abbitaa la'nanni hee'noonni. Gamu insa daggafe ikke gamu insa togooreeti yaanni insa sabbakayi ha'raa Magano agure. Insano umonsa sabbakkannono la'nanni mito mitote tenne assummota la'e yitayi televizhiinete aana no doogoteno ka'uwano umonsa sabbakkanno la'nanni. Ayyaanaame ille hasiisaanke. Maganu qaali aana uurrate hasiisawo. Guman guminsayi bandee laate hasiisawo. Na hiissite agarta kuri xa beetekiristiyaanete cimeeyye Maganunni agareewo hiissiteeti agartaahu ki'ne hiyyeeyyetenna de'inayi kawiira yite huxxa huxxite dikkiyo. Maganu mini fano baalaho. Baalaho fano. Hiissite agartawo yaate Maganu qaale tamaarsiisse manna Maganu qaale aana halaalu aana uurrawo gede assate hasiisawo yaate. Kunnira xa ani yeemmoti konne Maganu qaali kuni Maganu qaali afiinkewi baxxoonke tenne saate. Yannanke Maganu qaali ledo sayinso. Maganu qaale qaalinni afoo seekki'no Maganu qaale into hurbaaxxino barrano hashshano yaate. Hakka wote ayino dogankera dandaanno. Ane widoonni gudoommo Maganu maassiro'ne. Paaster addinta Mootichu maassirohe. Maganu mini giddo dagateno mereero mittimma huntawo coyubba xawisseeti Maganu qaalinni rosiisoottonkehu. Baxantinoyi macciishshaanonkenna daa''ataanonke techo rosi giddoyi ani paasteri ki'neno baalunku maassammoommota ammanneemmo. Mootichu fajjo ikkiro daggawo lamalara wolu birxichinni hasaambeemmo. Maganu qaali sufawo yaate. Konne Maganu qaale borrotey leellawo daafo viidiyote la'inanni heedhinoyiri worroommo teessonni afidhinanni balaxxine la'ine agartinankera Mootichu baxilli koyinseemmo'ne. Qaaluyi calla macciishshitinayiri Amaaru afii nooha myshalom dot org yaanno interneetete teessoyi Ingilizete afii noohano ssnet dot org Sabbath School yaanno yitawo teessoyi afidhinara dandiitinanni. Mootichu baxilli lowo geeshsha banxeemmo'ne. Daggawo lamalara xaandammo geeshsha Paaster Liyo Magano galante baxxineemmo yaate. Paaster Magano galatatton. Qullaawa Magano, xalaala Magano galatu, ayirrinyunna guweenyu ate Maganinkera ikko. Tenne alame aana doogo leellishaanke gede qaalekki oottonke daafira galaxxineemmo. Sorisiissaari batidhiyowa cubbuy wo'mitiyo alame giddo tunsichu wo'mitiyo alame giddo xawisaankeha doogo tenneeti yine leellishaankeha qaalekki oottonke daafira galaxxineemmo. Qaalikkita fiche tiraaha qullaawa ayyaana oottonke daafirano galaxxineemmo. Mannu yaanota agurre qaalikki yiita assineemmo gede kaa'linke Magano. Qachinke giddo qarqarinkera gibbo winxeemmore ikkinummokkinni araara winxeemmore assinke. Qarra abbineemmore ikkinummokkinni qarra tirreemmore assinke. Daga dagate ledo giwansiinseemmore, roduu roduuwiin bandeemmore ikkinummokkinni badooshshu noowa mittimma abbineemmore assinke Mooticha. Halaale coyi'neemmore, halaaleho uurrinoommore, reya nafa ikkituro, reyo nafa dagguro halaale amandoommo gedeenni reyineemmore assinke. Gobbankera keere uyi, manninkera keere uyi, salaame uyi, mittimma uyinke Mooticha. Qaalenke mitto assi. Gobbanke gashshitaworira ate egenno uyinsa Mooticha'ya. Qullaawu ayyaani hasaabba wote qarra tirtaa wote mereeronsa ikkite ate egenno uyinsa. Huuccattonke macciishshootto daafira galatu iillohe. Mootichinke Yesuus Kiristoos su'mi huucci'neemmo. Amiin. Baxantinoyi macciishshaanonkenna daa''ataanonke daggawo lamala baxaandammo geeshsha Mootichu elto batidho'ne keerunni. Yesus xullicho uurre waalchokki gangananna urosi macciishshite faanittos roe auna ati badde afoottoya nugusu itaurosi waalchokki gangananna megge faanittos ወይስኒ ግበና አጉረ ዱምባራይጊ ካቻኪ መገዳይ አፎቶሮአልኒ ቃጊ ኢየሱስኖ ለዶኪ ኢየሱስኖ ሚነኪ ኢየሱስኖ ቃየኪ አነ ላይሪ ሾኪ ላይሪ ሾኪ።